la chanteuse cubaine Migdalia Echavarria s'exclame que c'est une musique qui donne vie, bouleversée d'apprendre que le boléro a été inscrit ce mardi au patrimoine immatériel de l'humanité par l'UNESCO. Dans sa maison de La Havane, la chanteuse de 82 ans, dont 60 consacrés aux romances emblématiques de Cuba et du Mexique, célèbre la bonne nouvelle en interprétant Me falta battu, L'amour me manquait, La paix me manquait, Toi tu me manquais, l'un de ses favoris. Avec une voix qui touche le cœur, Migdalia a chanté des boléros partout, Colombie, Mexique, Espagne, et partagé la scène avec des vedettes du genre, comme Omara Portuondo ou Celia Cruz. Le boléro est un sentiment, c'est une chose douce, pour que les gens le savourent, pour que celui qui veut tomber amoureux puisse laisser libre cours à son amour, pour que celui qui veut donner une baiser puisse embrasser, poursuit Echavarria, habitué du gâteau tuerto, un bastion du boléro dans la capitale cubaine. Sur l'île du son et de la rumba, le boléro n'est pas en reste. Classique du genre, Do Gardenia a connu une renommée internationale depuis le succès du Buena Vista Social Club. Le percussionniste Pedro Luis Carrillo, 52 ans, chante depuis 30 ans des boléros sur le balcon, et s'étonne toujours des sentiments et des émotions qu'éveille cette musique merveilleuse chez les touristes qui visitent Cuba. Cuba organise depuis 1987 le Festival des Boléros d'Or. En 2001, quelques 600 interprètes cubains et étrangers ont chanté des classiques type Do Gardenia ou Solamente una vez pendant 76 heures d'affilée, un record. Cubains et Mexicains. Le boléro est né à Santiago de Cuba dans le sud-est de l'île à la fin du XIXe siècle avec Tristeza de Pepe Sanchez, avant de gagner le Mexique voisin. En 1932, c'est une Mexicaine, Consuelo Velázquez, connue sous son diminutif de Consuelito, qui a écrit le Bésame Mucho, le boléro le plus connu au monde repris par Nat King Cole, Frank Sinatra et les Beatles. L'âge d'or du cinéma mexicain, 1940 à 60, a popularisé le genre en Amérique latine, avec l'acteur Pedro Infante ou l'auteur-compositeur-interprète Agustin Lara. Des boleristas cubains comme Benny Moré ou Rita Montané ont fait carrière au Mexique, où la renommée de trios comme Los Panchos ont dépassé les frontières. La demande d'inscription du boléro au patrimoine immatériel de l'humanité a d'ailleurs été présentée conjointement par les deux pays. Mexico et La Havane ont défini le boléro comme identité, émotion et poésie faite chanson, et comme un élément indispensable de la chanson sentimentale en Amérique latine. Dans un bar populaire de Mexico, José Antonio Ferrari, 72 ans, entonne Sabor a mí. Le boléro est la bande sonore qui remue les sensations et les fibres les plus intimes de l'être humain, déclare à l'AFP ce jouet de requinto, sorte de guitare. Tant que l'amour existera. Pour le chanteur de boléro cubain Léo Vera, 57 ans, la reconnaissance de l'UNESCO arrive à point nommé pour que ce genre musical, qui est la magie et l'amour, redevienne à la mode. À Mexico, Ferrari observe que comme à Cuba, la plupart des musiciens qui chantent des boléros dépassent les 60 ans. Tant que l'amour et le désamour existent, il existera de belles choses comme le boléro, veut-il croire.